Babacığım, hayırdır? Şaşırttın beni. Ziyaret etmek istedim. Kızımı ziyaret edemez miyim? Edersin. Edersin tabii ama beklemiyordum. Ben sizi yalnız bıraksam iyi olacak. Yok. İsterseniz beraber bir yemek yiyelim. Acıktım. Yavuz'un belki işleri vardır. Üsteğmen mi demiştin? Kıdemli üsteğmen. Nerede görevlisin? Yani vazifen ne? Bildiğiniz askerim işte. Söylemediğine göre özel kuvvetten olmalısın. Onlar her şeyi gizlemeye bayılır. Ben gideyim eşyalarımı alayım. Ben de çok memnun oldum. Tekrar. Görüşmek üzere. Çok isterim. Nasıl ya? Bu tipsiz herif senin nasıl sevgilin olur ya? Basbayağı sevgilim işte. İnsan nasıl sevgili olursa öyle. Demek öyle ha? Ne oldu? Şimdi bir de zeytinyağı gibi üste mi çıkacaksın? Adam gibi adam lazım bana. Öyle yarı yolda bırakıp gitmeyecek biri. Cesur biri. Nazlı, bak bu işin sonu kötüye gidecek ha. Vay. Önce hesap sor, şimdi de tehdit et. Görmeyeli çok değişmişsin Ateş Acar. Ateş Acar. Bak sen. Ateş Acar'a ne oldu? Ne oldu? Beğenemedin mi? Sus. Sen de bir daha karşıma çıkma o zaman. Korkak herif. Yeter artık. Yalan mı? Korkak değil misin? Nazlı yeter. Yeter artık. Yeter, kes. Nazlı Hanım, Erdem yarbayım gelmedi de beni gönderdi. Son anda bir işi çıktı. Tamam, geliyorum. Orçun. Hadi hayatım. Orçun. Bana bak. Eğer ona en ufak bir şey yapacak olursan seni babama söylerim. Nazlı, bana bir açıklama yapmayacak mısın? Yapacağım. Yapacağım, Allah kahretsin, yapacağım. Eski sevgilin mi? Ne zaman başlıyoruz? Bekleyin, biraz daha var. Bak Boncuğum, bu yakışıklı abim o da aşıktır. Memnun oldum yenge. Ben de. Keşanlı abimi tanıyorsun zaten. Maalesef. Yenge ayıp oluyor ama. Bu da abilerin abisi Ali Aydar abimiz. Biz ona Hafız diyoruz. Merhaba, memnun oldum. Merhaba, ben de memnun oldum. Siz de turizm jandarmasınız değil mi? Hayır, değilim ben. Nasıl? Orası turizm jandarma bölüğü değil mi? Güzelim, biz tünele giriyoruz. Nasıl?
Komutan geliyor. Ben kapatıyorum, arayacağım seni. Hadi görüşürüz. Abi ne yapıyorsun ya? Yakacaksın çocuğu. Oğlum Müslümanın yalan söylediği nerede görülmüş? Abi bizimki mecburiyetten. Hadi anan yufka yürekli. Söyledin anladık. Gizlilik vazife icabıdır. Vatan millet meselesidir. Düşmanını kandırmak için yalan söylersin. Anlarım. İnsan sevdiğine yalan söyler mi? Abi şimdi orası öyle Orası burası yok. Ben sevmem öyle şey. Var beni karıştırmayın. Ali Haydar abin haklı oğlum. Bugün sevdiğine yalan söyleyen yarın bize de söyler. Değil mi lan aşık? Doğru. Tüh, boyun posun devrilsin. Ahlaksız. Vay be. Ben böyle bir satış görmedim abicim ya. Vallahi tebrik ediyorum sizi. Hep söylüyorum ama dinleyen kim? Neyse. Daha çocuk. Allah Allah. Tamam bekliyoruz. Tamam. Ne olmuş? Otobüsü bekliyoruz. Hangi otobüsü? Silahsız yerler. Onlara saldırıp içeri sızacağız. Hepsini gebertin. Bir tane sağ koymayın. Bizden kaç kişi ölürse ölsün, kaç kişi ölürse ölsün önemi yok. Yerine yenisini koyarız. Lan oğlum 10 lira ya. İnsan bir tane alır. Yok kardeşim 10 lira. Ver bana bir tane. Heh be, çok şükür. Al kardeşim, eyvallah. Arkadaşlar başka isteyen var mı? Yok sağ ol. Yok istemez. Sizi sarılırken gördüm. Aranızda bir şey mi var? Aramızda kırgınlıktan başka bir şey yok. Yani senin sandığın gibi bir şey yok. Kim bu Yavuz? Vallahi ben de pek bilmiyorum. Sadece annesini kaybettiğini biliyorum. Babası? Pek bir şey söylemedi. Kendisi sarı komutandır. Ama aslen kara kutu. Sana bir şey soracağım. Belki garipseyeceksin ama... hiç benimle ilgili bir şey sordu mu? Niye? Seninle ilgili merak edilmesi gereken bir şey mi var? Yok ondan değil. Biz zengin bir aileyiz. O da bir memur alt tarafı. Hı? Niyetinin ne olduğunu bilemezsin. Birincisi biz bir aile değiliz. İkincisi sen zengin bir adamsın. Üçüncüsü Yavuz bunları bilmiyor. İleride durabilir miyiz? Evim burası. Bir kahve içmek ister misiniz? Hay zevkle. Kolay gelsin. Ne habersiniz gençler? Hoş geldiniz komutanım. Eyvallah, iyi nöbetler. Sağ olun. Saklan, saklan! Kafanızı çıkarmayın, süper alın. Ne oluyor lan?
bekliyorsun? Yürü, yürü, yürü. Hadi. Komutanım tüfek. Çabuk. Yavuz Üsteğmen'im dışarıdaydı. Hemen ara. Bana bir silah ver. Dur orada dur. Ayakta kalmayın sakın. Hedef olmayın. Yettik be, az dayanın. Herkesi uyaralım. Asıl sızma başka yer olabilir. Girsinler de gömelim hepsini buraya. Bir tanesi içeri sızarsa utancımdan kahrolurum. Bu kim diyorum? Sevgilim diyor. Ne yapsın oğlum kız? Bulmuş birini işte. Abi ben ölüyorum diyorum. Sen bana Fatiha okuyorsun. Niye böyle yapıyorsun ya? Bu işler böyle oğlum. Seviyorsan sahip çıkacaksın. Ne bileyim ya. Alo. Komutanım yetişin. Taburu bastılar. Ne? Kalabalıklar komutanım. Tamam geliyorum hemen. Ne oluyor ya? Taburu basmışlar. Hemen bir araba durdur hemen. Dur! Beyoğlu, biz askeriz. Acil bizi bir yere yetiştirmen lazım. Bas Beyoğlu, bas! Dayanın beyler! Dayanın! Geri çekilmeyin lan! Ateş edin lan hiç! Ateş edin lan! Herkes iyi mi? Şimdilik iyiyiz komutanım. Ama çok kalabalıklar. Avcı! Bu otobüs ne yapıyor burada? İçinde erler var komutanım. Otobüs dolu. Oğlum dur! Otobüse kal! Al! Dayan aslanım! Çocuğu almamız lazım komutanım. İçeride hala asker var mı? Var komutanım. Şoför nerede bunun? Ben çıkıyorum. Koruyun beni. Tamam. Koruyun! Avcı! Aç kapıyı! Durun!
Şahin merkez, ben Tuna unsurlarından Tuna 1. Yıldız Taburüs bölgesi saldırıya uğradı. Çok acil kodla polis, jandarma, özel harekatçıları uyarın. Çok acil desteğe ihtiyacımız var. Ambulansla gönderin. Desteğe gelenler pusuya karşı dikkatli olsunlar. Çabuk. Dayıoğlu bas çabuk. Basıyorum abi. Vallahi basıyorum. Yok giremeyeceğiz içeri. Ne demek lan giremeyeceğiz? Ne demek lan giremeyeceğiz? Gireceğiz lan. Ne olursa olsun gireceğiz. Eğer korkan olursa, eğer kaçan olursa... yemin ediyorum kendi elimle vururum. Yürü! Koşun! Koş! Çıkın! El bombası! İyi misin? Evet abi. Abi. Cahit abi. Cahit abi. Cahit abi. Aşık! Abi, kötü mü? Çok mu kötü? Komutanım. Neredeler? Her yerdeler. Tamam, arkadan bir yerden sokulabilir miyiz? Arka ağaçlık alandan olabilir. Orada yok gibiler. Abi, kötü mü? Çok mu kötü? Kötü mü? Ölecek miyim abi? Ne olur artık gidelim buradan. Ver şunu. Hasta bir anam var. Dayanamaz. Sık dişini koçum bir şey olmayacak. Korkma yok bir şey. Öleceğim ben. Ölecek miyim? Sakin ol. Sakin ol aslanım. Ölmeyeceksin sakin ol. Çok sağ ol. Durumu nasıl? Komutanım acil müdahale edilmesi lazım. Hastaneye gitmemiz lazım.
İyi misiniz? İyiyiz. Komutanım kaçıyorlar. Sürün peşlerini. Mevzinizde kalın. Kimse çıkmayacak. İyi misiniz? Komutanım şu çocuğu acil hastaneye yetiştirelim ne olur. Tamam ambulans geliyor. Geldi. Hadi. Kurşun içeride. Kalp atışı düzensiz, hemen taşımamız gerekiyor. Tut. Kaldıralım hadi. Hadi. Kaldır. Haydi. Sarsmadan. Koçum yaşayacaksın aslanım. Yaşayacaksın, dayan. Kim bu adamlar? Nasıl buraya kadar gelmeyi cüret ediyorlar? Gemileri yakmışlar belli. Emredin komutanım. Püskürttük komutanım. Can kaybı yok komutanım. 2 tane hafif yaralımız, bir tane de ağır yaralımız var. Hastaneye kaldırdık komutanım. Emredersiniz komutanım. Hafız, güvenliği arttıralım. Nizamiye kapısına da 2 tane zırhlı araç gelsin. Emredersiniz komutanım. Komutanım, ya kaçanlar? Onlar ne olacak? Terörle mücadele çoktan peşine düştü. Yavuz, hemen harekat merkezinde toplanalım. Emredersiniz. Annenle görüştün mü hiç? Konuştuk işte 1-2 kere. Garip bir kadın. Umarım beni sana bir canavar gibi anlatmıyordu. Yok, o kadar değil de söyledikleri de çok hoş değildi. Boş ver. Uzun zamandır görüşmedik. Şimdi ayrı geçirdiğimiz günlerin acısını çıkartabiliriz. Hı? Pardon. Efendim? Tabur baskını başarısız oldu. Püskürtmüşler. Sorun değil. Mesajı alacaklardır. Kapıdayım, sizi bekliyorum. Tamam. Bana müsaade kızım. Aa, gidiyor musunuz? Uçağım hazırmış. İstanbul'a dönmem gerekiyor. Seni gördüm ya, bu bana yeter. Kalsaydınız en azından bir gece. Artık bir ayağım burada sayılır. Gelirim yine. Çok özlemişim seni. Bahar'ı hemen gönderin buradan. Tayini çıksın buraya, en uzak yere. Ha, bir de o Yavuz denen adamla ilgili her şeyi bilmek istiyorum, her şeyi. Gerekirse her adımını takip edin. Peki efendim. Gidelim. Salih? Salih ameliyatta komutanım. Durumu nasıl? Vallahi iyi değil dediler. Uğraşıyor doktorlar. Hay Allah. Bunlar çıktı üstünden. Evet, tespih yapıp satıyordu. Bir anası var, ameliyat için para lazımdı. Sağ olsun arkadaşları da ondan alıyordu. Hay Allah.
Nesi vardı annesinin? 5-6 yıl önce gözlerini kaybetmiş. Şimdi de oğlanı kaybedecek. Allah korusun. Bir şey dikkatinizi çekiyor mu? Evet. Kıyafetleri farklı, tek tip değil. Sakallar da öyle. Mesela şuradaki. Radikal. Ötekisi öyle değil. Sanki bir koalisyon kurulmuş gibi. İşte doğru kelime. Koalisyon. Terör koalisyonu. Bize karşı. Bir süredir bölgeden bu tip istihbaratlar geliyordu. Bütün örgütleri bir çatı altında toplamaya çalışıyorlardı. Bize karşı değil mi? Bu güzel haber komutanım. Neden? Bu bizden ne kadar korktuklarını, ne kadar aciz olduklarını gösterir. Bu iyi tarafı diyelim. Kötü tarafı şu. Sınırlarımızın dibinde bir terör devleti kurmaya kararlılar. Bugünkü saldırı bir mesajdı. Sakın dışarı çıkmayın. Olası ilk sınır ötesi operasyonda özel kuvvetlerin çıkacağını biliyorlar. Bugünkü saldırı öyle 3-5 çapulcunun işi değil. Bu bize bir mektup. Bu bize açık bir mesaj. Sınır ötesine girmeyin mesajı. Arap, Kürt, Türkmen ve Ezidi köylerini yerle bir ediyorlar. Kadınlara tecavüz ediyorlar. Çoluk çocuk yaşlı demeden herkesi öldürüyorlar. Bu adamlar katil. Bu adamlar vahşi. Kim var başlarında? Adamın adı Sancar. Şimdiye kadar bildiğimiz en üst yetkilisi bu. Tabii bu işler değişir. Bulduk deriz, arkasından başkası çıkar. Adamlar matruşka gibi. İplerini, tasmalarını kim tutuyor belli değil. Bunu bütün dünyanın gözünün önünde yapıyorlar. Elbette. Bölge istikrarsızlaşacak. Bu sayede silah satacak, para kazanacak. Sonra enerji kaynaklarına konacaklar. Çolak öldü gitti. Şimdi de bu herif mi çıktı başımıza? Çolak'ın cesedini bulamadılar mı hala? Haber yok. Bulsalar bilirdik. Bu küresel güç denen acizlerin en sevdiği şey kaos arkadaşlar. Onu da maalesef aşağımızda başarmış görünüyorlar. Özellikle Orta Doğu'da. Birinin bu oyunu bozması lazım komutanım. Birinin masaya yumruğu vurması lazım. Bu da biziz. Fatma ise aç. Belki acildir. Tamam komutanım. Efendim Fatma'm. Canım, nasılsın? Güler ablayla konuştum, ortalık karışmış. Öyle oldu vallahi. Ne yapacağız? Gelebilecek misin peki? Nasıl geleyim ki? Buralar biraz karışık. Ben geleyim istersen. Gelebilir misin? Bizim ne olacağımız belli değil. Aklımda hep sende. Gelsen çok iyi olur. Hem Güler abla burada. Bahar burada. Yalnız kalmazsın. Hı? Tamam. Ben sağlıklı bir yolunu bulup gelmeye çalışırım. Uçağı almazlar bu halde. Ben gelip alayım istersen seni. Yok yok, merak etme sen. Hallederim. Korkma. Allah ya. Babamla gel. Tamam, ayarlarım ben. Öpüyorum. Tamam canım, tamam. Ameliyat şimdilik başarılı geçti diyebiliriz. Ama hayat tehlike hala devam ediyor. Bizim yapabilecek bir şeyimiz kalmadı artık. Doktor bey, başarabilecek mi? Allah'tan umut kesmeyelim. Ya anası varmış, hastaymış. Bir şey olursa perişan olur kadın. İnşallah olmaz.
Türkmen Dağı, Bayırbucak, Hammam, Membiç. Bu bölgede soydaşlarımız yaşıyor. Örgütün ilk hedefinde de onlar var. Tek umutları biziz. Direnemiyorlar değil mi? Silahları yok. Karşılarındaki adamlarsa son derece donanımlı. Komutanım, biz niye müdahale etmiyoruz? Bu bir özel kuvvet timinin baş edebileceği bir şey değil. Binlerce iyi yetişmiş elemandan bahsediyoruz. Topyekun girelim. Bunun için de meclis kararı gerekiyor. Karar da masada. Buraya doğru ilerliyorlar. Türkmen köyüne. Bu köy tüm geçiş yollarının tam ortasında. Bir sınır ötesi operasyonda bizim için stratejik önemi çok yüksek. O zaman hemen girelim bu gece. Girmemiz lazım. Eğer köye varırlarsa herkesi katledecekler. En azından tezkere çıkana kadar soydaşlarımızı oradan tahliye etmeliyiz. Ya çıkmazsa komutanım? O insanları kaderlerine mi terk edeceğiz? Biz hiçbir mazlumu kaderine terk etmedik. Böyle bir şansımız yok. Bu bayrak sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının değil. Dünyadaki tüm masumların bayrağı. Beyler. Biz bu üniformaları neden giydik? Mazlumlara umut olmak için. Acı çeken insanlara el uzatmak için. Bunu biz yapmazsak kimse yapmaz. Oradaki katliamlara seyirci kalmayacağız. Sınırlarımızda bir terör devleti kurulmasına asla izin vermeyeceğiz. İstedikleri kadar birleşsinler. İstedikleri silahlarla donansınlar. Bizim kararlılığımız hepsini caydıracak. Unutmayın, biz onlardan değil, onlar bizden korkuyor. O köyü onlara vermeyeceğiz. Allah yardımcınız olsun. Sağ ol. Efendim? Nasıl oldu bizim Mehmetçik? İyi değil komutanım. Hiç iyi değil. Hadi ya. Allah şifa versin. Neyse üzme kendini. İyileşir. Hadi gel sen de artık. Sabah işimiz var. Tamam komutanım. Kızım ne demek arkadaşım? Babana ne diyeceksin? Arkadaşım diyeceğim anne. Ha tamam o zaman. Kim bu arkadaş diyecek? Ne işi varmış burada diyecek? Anne, çocuk gelmek istiyorum dedi. Ben de gelme diyemedim. Vallahi kendini anlatırsın. Beni hiç karıştırma. Ya tamam, anlatırım. Allah Allah. Babam ne zaman geliyor? Gelmeyecekmiş bu akşam. Taburdaymış. Üf, hadi ya. Ters bir durum yok değil mi? Anne. Nazlı'ya söyleme dedi ama tabur saldırıya uğramış. Ne? Babam iyi mi peki? İyi iyi. Merak etme iyi.
Allah cezanı versin Ateş Açar. Agah Bey, dünyanın öbür ucuna geldik. Artık söyleyecek misin nereye gidiyoruz? Yeni krallığına. Yeni krallığım mı? Hı. Hiç anlamamışsın. Ben kral falan olmak istemiyorum. Ne istiyorsun? İntikam! İntikam istiyorum. Büyük Bey istiyorum. O benim oğlumu öldürdü. Hayattaki tek varlığım. Ben de onun hayatını istiyorum. Üzüldüğün şey oğlunun ölmesi mi? Yoksa onu senin öldürememen mi? O benim oğlumdu. Ve ben oğlumu seviyordum. Kızlarını da seviyordum. Ama onları öldürdün. Hoşuma gittiğini düşünmüyorsun değil mi? Çünkü sandığım kadar da cani değilim. Canım benim. İkimiz de sandığımdan daha cani olduğunu biliyoruz. Daha ne kadar yürüyeceğiz? Gel gel. Bir durak kaldı. İşte geldik. Bahsettiğim krallık ve yeni sarayın. Görüyorsun değil mi evladım? Kendi ölülerimizi bile gömemiyorum. Acı, ölüm, gözyaşından başka hiçbir şey kalmadı bizde. İnsanlar değil,
Burada insanlık öldü. Geçecek amcacığım, geçecek. Bir tek ümidimiz sizsiniz evladım. Ne olur bu canilerin elinden kurtarın bizi. Komutanım. Bu insanları buradan götürmemiz lazım. Komutanım, bölgedeki muhbirlerle görüştüm. İHA'larla uyduların yerini tespit ediyorlar. Saldırmaları 1 saat sürmez. Tamam. Gelmek üzereler. Sizi buradan tahliye etmek zorundayız. Siz buradasınız. Korursunuz bizi. Çok kalabalıklar. Biz sizi götürmek için buradayız. Burası bizim toprağımız. Babam burada öldü. Dedem burada öldü. Atalarım burada öldü. Bırakıp nereye gideceğiz? Kardeşim. Merak etme, çok iyi bakılacak size. Kendi toprağımız dururken nereye gideriz evladım? Biz bir yere gitmiyoruz. Kendi topraklarımızı bırakıp hiçbir yere gitmiyoruz komutanım. Gitmiyoruz. Komutanım, çok çocuk var. Hasta çok fazla. İlaç lazım. Götürmemiz lazım. Geri geleceksiniz. Hepiniz geri geleceksiniz. Ben bir yere gitmiyorum. Evet, gitmiyoruz. Gitmiyoruz. Burada ölürüz bu toprakta. Geliyorlar. Çocukları al. Çocuk. Anne böyle gelin. Geç şöyle arkaya. Geç şöyle. Gel yanıma gel. Tamam. Hiçbir erkekler. Hiçbir yere gitmiyoruz. Keşke ben al silahını. Komutanım. 2 araç, 15 kişiler. Ağır silahları var. Tamam. Herkes evine girsin. Sokakta kimseyi görmeyeceğim. Çatışma çıkmayacak. Çocuklar var, siviller var. Çatışma yok. Biz de evlere. Hadi. Herkes. Şurayı bana ver. Bütün dağlar, taşlar, yollar ve insancıklar bilsin ki Çolak geri döndü! Yalnız mermileri boşa harcama istersen. Çünkü çok az. O da ne demek şimdi? Adamlarının ve silahlarının çoğu Sancar'ın elinde. Yokluğunda ona katıldılar. Maalesef. Adamlarım ve silahlarım olmadan ne halt etmemi bekliyorsun benden? Beni buraya tatil yapayım diye mi getirdin? Büyük Bey lojistiğin tamamını Sancar'a aktardı. Onun yeni prensi malum. Bence geri alabilirsin. Nasıl? Bu işini görür. Sakın benimle oyun oynamaya kalkma. Benim işim bu. Oyun oynamak. Unutma, bir anlaşma yaptık. Bu oyunu beraber oynayacağız. Ben istediğin oyunu oynamaya hazırım. Agah Bey. Sadece sana minnet duyacağımı sanıyorsan sanma. Verdiklerimi geri alamayacağımı sanıyorsan sanma.